Ben Foe Knowledge YouTube channel along puthot nanglitum aphan kardom pajirlo. Kedamtang a-video ahut neli nanglitum aphan Kadaknath avu kapangreng pen ale kedo lapen la-an an ador pensi kelong pu alamsi pachini ponlo. Lapen labangso avu kopi apotsi ador keso ret ma lapen okpran aphan ko-ansi ale kedo ma, laso aphuthaksi neli nanglitum aphan pachini ponlo. Tame pini labangso video along nanglitum aphan konatsi Diphu along sitame labangso avu kelong lapen kapangreng abang do pu aphuthaksi nangtum aphan pachini ponpo. Lapen alangli kapangreng vek abangphusi kosonsi laso avu kalana nangji ma lapen alangli sitame konat pensi achili kelong ma, lahai aphuthak pini labangso video along pachini ponpo. Lasi nanglitum aphan kachiningri kangtung abangke labangso channel subscribe ponpelang pulote subscribe pontha. Lapen labangso video nanglitum ning dok pulote like, share lapen comment ta piduntha. Tangte pangcheng ponlonang labangso video. Lapu henlo alangli Everson Killing, alangli henlo dak Diphu along Kadaknath avu pangreng bom lapen alangli achili kevan, lasi pini alangliphansi laso aphuthak arju ponpo. Nangli matu pensi laso Kadaknath avu kapangreng la? Neli laso avu kapangreng ningkan hini bak dolo. Ningkan hini bak. Ante nangli la aphrangsi laso avu achili konat pensi kelongdun lo? Laso achili kelong lapu ta isi tumi asonsi manthudetlo pura ta chethan te. Neli jirpo la Lamjing Road along inut apa kene farm do, halaso farm along keklem pon alangli Mizo amonit. Halaso Mizo amonit alangliphansi neli arjudunlo, je lason avu ke-ik mate Kadaknath avu pangreng bom pu neli ta karjudunlo, arjudun pu lapu le he. Lasi achili nangpi thekji ma pu. Si amat neliphan pulo. Ahok lo tema achili abangke netum neli ke kechengsi ke ati si kehang. Ati aso kelongledetji lapusonsi kematha le he. Si ati nangpitha pusi hangdunlo, ati abangke ko nangpi thekthe. Te neli aso abang neli bor-ipo pu amat aso neliphan jon kep nangkepi. Jon kep nangpilo. La inut lo nangkepi. Ako inut Timung asangho dolang, Lunse Keba Rongphar. Di Lunse Rongphar. Alangli Ramding Lunse alangli bohadu. Alangliphan sita le thota neli aji dingklui pen. Laso avu kechohangdun aji dingpiklo. Si alangli ta ako neliphan jon phli lo nangkepi. Lapusi neli along anke jon krephli ne jon krepho ne lapuson longlo neli aso. Kechengsi ahut alam le lake. Si lasi lana lahon lo pathilo pen. Avo la-an jon krephli pen kereng abangke jon sirkep tereng cholo. Jon sirkep avo pangreng pen thelo, non abangke pati ta pati apor lo tema. Patisi neli methangsi incubator tame mate kepachar-um. Avo la methang kechar-um o son ta theklongle neli. Non neli kechini ateng pulote he. Si pu kali hala ongdung amonit atum kechini tema hai tema la YouTube pen ne search lo pulo tangte hala incubator pen ne methang lang-ok a-carton pen ne keselam pen ne lapu ta do. Si neli ta YouTube follow lo, si selamdunlo, laso YouTube pen. Laso incubator cheselam pensi neli methang aso pavanglo. Akelo non neli along kedo-an aso abang abangke la methangsi adak. Dak achili pen masi aso kepavang aso. Oh, nangli la incubator pen aso kepavang ahut ko-an bak avo aso longlo? Neli 60%, 70% lapuson kelong. Oh, kalang. Halaso ahut ati kum ko-an bak longlo halaso ahut nangli? Neli ati ke lapu ho, laso avo. Ene ke pati o-e pusi neliphan nangthandun he. Amat neli abang kali pu ta klem lang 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 pu amat hala layer feed vanpilo bazar pu. Layer feed vandet pen abangke so atengsi layer feed loksi kepilo. Athe neli bengchok pati di aroi so selam masi hadaksi bengchok. Ane bethe bethe le padamlo pulo tangte hala kaprek ajat si manthurong pupo, kaphere amatsi beng ta bengchok. Amatsi layer feed lo kepi, layer feed kepi pen abangke continue ati nangpi neliphan. Continue. Neli ko incubator along pathaplo pulote 40, 50, 60 an an ati neli incubator along thap. Laso atengsi a-batch tin lo ati anta neli mane kanghon thu-ong. Osomar man ta mane kapacho ta mane pi-o an ke pipedetlo lapulo. Laso atengsi neli anke incubator along pibomlo, achavar chavar aso vangbomlo. Lapuson si anke non abangke la kecham. Lapuson si. Kalana abang koson laso avo ke pini kalana pini kasiksat la hem kapangreng vo kimi atum pen pini prekchet lason do ma? Do, mane vo ke lapu lo tema ahok lo. Mo pen neli nangthanbom ateng lahen. Api le kachar-um kalidet apotsi latum aphan abang ke bihek pen tame kalana abang ke nangkok. Ai hem ilitum kapangreng avo ateng lo ke lana nai abang ke. Si hala api kechenom, ate kepar-om sobji aphan abang ke ilitum si klemdun nangkokpo. Current pen pusitame. Current jongsi joike te lapulo. Ako current jongsi ave pulo tangte rong ro baju pithe ke nanglitum joike pen kapangrengji pulo tangte hurricane lamp do. Hala lamp pen tame ilitum par-om me. Si brooder ason ring selam nangpo, brooder ason si selamsi. Hadak si aso atum aphan bipo, par-om sop nangpo. Ke na, lason kapangreng keduk lapulote, ko-an po ho. Chiklo joni abang ke lapuson lana nangkok. Anke api-an pulote alanglitum mane kalo kangsam pensi pajok thekpo tema ni, arveng mokha dingpo. Anlote kechopan thekpo. Ante la an pini ke lahai vo atum ason ma, ma pini kaprek si pinai atum ha? Kaprek kepi nangji pu ke ave. La hem kopima kepi hedi, hem avo thon. Aphan son sangthrot le pi tame. Ba thengthe aduk le pi tame. Ba hem kedo kopilo ma la kopilo. Hana ahu, hana arvo, mate an bo pene lapuson si pibom si neli kepangbom. Seta bihek angko abang ke neli ta hala kopulo kapathe dapji pu ta kabor-i ta kedo apot tema. Si hala bojar pen kevan a-feed. Mate starter. Lapuson ba pre-starter, o lahai tame neli sonsi kepipi. Hala pilo pulo tangte, hala growth abang asapso. Kene prapchet kethe abang hedi. Ini latum laso avo ke ko-an lo mane ketheji aphan apor ke-en ke? La, avo keme pen asapso prek prekchet. Avo si tema, lake kelong adim ta kijum hek apot. Avo abang kethe abang apor nangchet la. Hem arong avo abang ke ilitum bisar alam. Chiklo jon phli jon pho ko tame ilitum chojor cholang long ba hem tame ke kechoji aphan tame ilitum lake ke. Tame chothat long. Seta labangso avo abang ke kethe abang kederpik. Kederpik abang chiklo jon throk an ke nangkok. Ketheji pu seta. Non nanglitum theklong ta hepo bangso avo hedi jo. So avo ta chiklo jon throk, chiklo jon throk si lapuson an dolo. Lahai kalang lo. La non kepathe thu achavar lo labang ke. Kalang ma. Neli ke lapuson la thengthe aduk. Pen sangthrok phi-e. Lapuson lapen la aso avo ajar abang ke la kini arvo cho-o. Arvo cho-o di. Arvo cho-o, bap arvo tame, ba hanjang arvo, lai arvo. Ba nangli abiling hoi le pulo tangte metheka arvo heihui ta latum cho. Lahai ke non aphi la aso kevang thu pulo. Kalang, neli kevan cheng achili pen kepacham thu achavar lo lahai abang ke. La ati pen. Oh, ati pen aso kevang thu abang lo la. Aso achavar la. Lahai kalang ma? Lahai kalang. La non kepathe thu achavar lo labang ke. Kalang. Neli ke lapuson la thengthe aduk. Pen sangthrok phi-e. Lapuson lapen la aso avo ajar abang ke la kini arvo cho-o. Arvo cho-o di. Arvo cho-o, bap arvo tame, ba hanjang arvo, lai arvo. Ba nangli abiling hoi le pulo tangte metheka arvo heihui ta latum cho. Lahai ke non aphi la aso kevang thu pulo. Kalang lo. Neli kevan cheng achili pen kepacham thu achavar lo lahai abang. La ati pen. Oh, ati pen aso kevang thu abang lo la. Aso achavar lo. Ante laso avo kalana khoros thi-o ma? Khoros pu abang ke la-an seta hala brooding hor abang mate nangkok lo. Brooding hor abang ke light ta kepi nangkok lapen hala isi hini bojar vo aphan kepi a poultry a medicine mokha ta pi nangkok. Chensi ke vaccine pu ason hedi. Atum aphan hala broiler pine kapangreng atum ason vaccine thakthak si latum aphan ta vaccine first dose, second dose lapuson pi nangkok. Te lahai vaccine pine ke ko-an bak iphong vaccine kipi ko-an bak ador puri? Ador ke so-o lapu ta kali. Jon 100 aphan, jon 100 aphan pulo tangte a-vaccine lapen hala kene a-dropper kadokave pen 5000 an bak le khorot alo. Jon 100. Jon 100 apharman. Oh, te lahai vaccine dak Diphu along mata long ma? Long, non ma kejoike pen long. Oh, te la konat lo lahai vaccine aphan mane pahumri dam ne kedam dam-i pulote? Oh, nelitum ke aphrangsi hala kene Singhason Hotel adung. Hala Polyvet pu do. Hala te poultry pen ne equipment amakha si kejor kulat do tema. Hadak si nelitum dampo, hadak pensi vanva. Alangliphan, alangli alongsi padundunlo nelitum. Ya nelitum a-requirement lapuson lo. Nelitum aphan first dose tame, ba second dose lason a-vaccine mokha ta nangvanpi tha pusi alangtum aphan padun, alanglitum nangvanpi. Laso atengsi nelitum chevanpo. Anke ladak nini nithom bak nelitum hem chibiji pulo tangte la freeze do nang tema. Temperature alongsi binangkok, lasi freeze along bipo ansi. Ante non nelitum abangke thana chinine pinang mat laso aphuthak. Lasi nelitum seta jeniba laso avo lana lo. Lana pen jongsi laso a-vaccine namdamji pulote koson haladak a-vaccine amen pini lason do ma? Kechengsi abangke latum aphan, nelitum ke la F1 pusi pupo. Ranikhet disease aphan hedi, la F1 pu. Neli ta amen ke la-an kede ning do-edet ho. Mate hala pharmacy atum along damlo pulo tangte. Kechengsi 0 days aphan puta isi a-vaccine do. Lapen aso vangdet pen hopta di la irui. Irui angbong kepi nangji isi a-dose ta do. Hala ta do. Anpen la iruidet pen aphi avo arta ni 14 lo. Hala pu an ahut ta isi a-dose kepi nangji do. Halasi halaso atengsi nelitum vanvan. Ante haladak laso Kadaknath avo apharman a-vaccine nangpitha pu thanlote choklo bo? Lapu ta kali, mane Kadaknath aphan pule vaccine pu kali. Vaccine abangke latum vok-ik aphansi, jongjong Selajong latum aphan vaccine do lapu ta kali. Ili hem kapangreng bom avo aphan kopima kepi a-vaccine. Halaso vaccine le ilitum pita chok. Pita chok. Nelitum halasi pibom. Muthe mane hadak avo atum aphan kipi a-vaccine. A-vaccine abang si than nangpo. Muthe la aso akibi pu lason chethan dun. Oh, nanglitum hala kulat along damlo pulo tangte nanglitum mane arjudunji je vo kopi avo ma. Ba broiler ma, kuroiler ma, ason ason avo do tema. Si thanlo lake, kopilo pudi hem kapangreng avo punon. Rong avo. Then kisuman atum abangke Kadaknath ba vok-ik puta chini-o-e atum ta dokok tahai he. Lasi non ke chini pircha bomlo. Kita la vo keme pule than sita alanglitum nangpidun thegi. Choro lo. Ante non nangli ladak laso avo kapangreng pen alin ke-ongnei sita ko-an bak dolo laso avo? Laso avo thedung non neli along ke ningkan isi ra chitim. Ba ningkan hini ta kedo kai lason avo ta dokoklo tema jo. Chini tu ta linlo, alu atum abangke ra rong avo voloki atum ateng lo tema. Ati ta hala atum abang la ilin ra 800 gram. Anke neli theklonglo. Theklonglo. Te nangli laso avo dak ilin ko-an si kejor bomlo? Neli kecheng tema jo, non amar ke la-an kejorji aphan puta matha ta matha pon-o lang. Sita ine lapu bojar neli jirpo atum nelitum pangreng rapet ijut banghini tema. Alanglitum abangke non ko 1000 ba 1000 ra abat 1200 lapuson si ilin jorbom. Kalang. Ante non nangli lapu kachini atum inut banghini atum si pu lapu nangnam bom ya. Nangnam bom aja lo. Te non la ajon kethe ke jon ko-an bak dolo non ke? Non neli parent stock pulo hedi, la ati, laso pa bang ya aphan to kebi abangke, api jon throksi ne do, lapen alo jon. Lapen non la api achavar kethe-dunthu abangke, pangrumpet pen jon 30, 40 bak dokok tahai po. Non kisuman atum abangke, pati podok dok atum ta dolo. Lapen kikulok atum ta dolo, lapu le. Jongsi komane inut banghini abang laso avo line tungduk ba hem sitame mane chonamsi chotha damnang pulote nanglilong pu vang ta chok ma? Me lapu le. Di? Mane jongsi namji ninghang ba kene kechomatji ninghang pulo tangte vang ta me. Neli lapu ta. A-ok abang koson lo? A-ok abangke la kopulo puji. Rong avo ason lo tema kepangreng abangke sita a-ok abang latum ke vok-ik pu tangte lapu prek keprek chet lo he. Amir ta ke-ikpo. Arveng an ta ke-iklo. Lapen avo thathudet aphi areng ta ke-ikji lake. Kalang. Areng ta ke-ik ta kali hala. Avo angsi mokha ta ikrim ramji. Lapen arepi ta ke-ik. Kecho ke koson lo, mane prekchet ma, mane chonodak ma koson lo? Kecho a-taste abang ke nelitum ta kechomar lang chenglang poti ma. Ta hala rong avo aphan te latum abang chomechet. Kalang. Nelitum ke jongjong a ke so experience abang ke. Rong avo aphan te labang chome pu. Choro la nangli la nangpachinidun apot. Non nelitum alangliphan hem pangreng lahai avo aphan paklangji aphansi alangliphan choningri ponpo. Lasi non nanglitum puthot lahai avo ladak lang pon ik tha. Nanglitum aphan nangpaklang nangji aphan isi nangji. Ini ke nanglitum YouTube the search nangji pu tangte laso avo ajat jat thom an theklongji pusi kachini. Labang ke pure black. Wa, jat abang lo. Isi abang lo pencil Kadaknath pu abang ta do. Pencil Kadaknath pu abang ke latum kopulo la arveng ajo bethe. Pencil pen le kihi wok de lasonsi mane longra ason the. Sitame avo kechini nangji ason abang ke lalo latum amir akiji. La amir labang ke kopi Kadaknath abang lo? Labang ke pure black pu abang lo labang. Pure black. Latum abang ke lason amir ta ke-ikpo. Lapen lason aber amir amokha ta ke-ikji. Lapen nanglitum theklongji la, ok ke lapuson helo jo areng kana ta. Jo, iklun. Iklunji. Lason net lang apaklang abang ke ok ikpik hala abang ke. Abis ma, labang latum kaselam ason ta thekpo bon. Oh, lason ta haipo mene neli ta la-an abang ke chinidun detlo. Sita neli non jongjong ke theklong, neli along kedo abang ke lapu henlo. Labang boloki lo labang non. Achili aphan pusi neli bikok. Lapu le he. Labang ke la alo lo. Anke latum abang ke la pilo. Laso pure black pu ajat abang lo lata. Lake pilo. Pilo di? Pilo lake. Pilo. Anke lata, lasi ta, lata isi ajat lo non neli along na. Lata Kadaknath lo di? Kadaknath lo avo. Sita latum abang asap solok paru para do. Sita ok a-taste, areng a-color kadokave ta sob isi lo. Latum ta lapuson lo. Areng ta ke-ikpo jo. Laso ajat aphan abang koson lo pu ke la? Lata pencil Kadaknath pule pu ta non ne lo bon. Athe latum mak pine akaprek avo pen le kachingvoi ba kachi-cross pule lapuson teman apa kali. Latum pen angbongsi Johnny, John Thom. Suri si daga avo ti pen pulo tang lason le, John, lason Johnny le lason nang teman thek lo. Neli lason ke, lason ajat abang ke John Thom ke. John Thom. Non ma ke tu. Lason lo ajat abang ke John Thom. John, ni John Thom do pulo, sita le, teman ke la, he ko kalana do chokche ma kachi. La, lahai avo ke la, kevang cheng ahut avo lo ma? Kalilo, la non neli tu, neli aso pavang tu ya, so, sabar lo. Kevang cheng ahut avo abang ke kolo lo? Kevang cheng ahut avo ke hala pusi lo, neli aro lo ti lo. Ko pima. Kevang cheng, la parents to kapo puan abang ke neli. Jo la, pun sang sang sang. Latum abang ke la kevang cheng ahut sabar lo. Hala abang ke thenei lo. Hala abang avo lo kilo. Nai lo thepik lo di. Oh, hala abang. Oh, kevang cheng ahut. Kevang cheng ahut pen abang lo. Hala abang atum abang ke la ke. Lahai chu pati tang lo lahai ke. Oh, pati bom lo. Non ta pati bom lo ma? Non ta pati bom. Pati de, de. Pati non amat ke jet lo jo. Laso dak. Hala, kita pi akom re amat, pati ke non so dak kachen lo. Non irui bak lote latum pati po. Labang ke non neli. Dak methang pen aso pavang, chavar iklo. Anta kalang lo. Non lahai avo non ko-an lo? Adha kg la-an an baki dopo ma? Wah, ini ke sose saja lo. Kisuman abang 700 gram, 750 gram, 3 pua lapuson. Si ke-ong lo. Oh, ante lahai an ke nangli. Kopilo epi ke? Lahai an neli la non amat ke thengthe aduk, lapen la sangkrot, lapusonsi lang pen peti poti ma, lapusonsi pipi. Kalang. Ante la sang, lahai thengthe aduk pen nelong mo pute la sang pen neli pite chot sang, sang tam me. Neli ne sangkrot ta pi. Sangkrot ta pibom, sok ta cho. Halaso bang halaso. Geni phol pu nanglitum theklong ta hai pu. La, geni phol hedi. Ini ke pu la. Chinese avo pusi kipu he.